Indi mane porak porak guri sin pai, iyen Changmar pinon aro hadi guri don. Te iyan olode Bangladeshot Saraswati pujo. Te dikko bul Saraswati pujo Tripurat aro West Bengalot aro Bangladeshot. Tara je Bhogobanore pujon manon Hindu gune sibere tarar amar Changma-uno dress-ani mane ore don penei dinei pujo goron. Mane tarar do sari age, sari logele tarar do hono ekkan traditional dress thebo. Halik siyani irinei iri tara mane Changmar je tradition-an, je penonan tara choice goron. Mane Tripura do sidukko jati agon mane Adibasi. Bangladesh-ot do sidukko mane indigenous community Tripurat agon, West Bengalot agon. Hintu tara Changmar ei penon sabogibo dol hette, penonani dol hette. Siyanore penei dida hakke, hakke Saraswati pujo goron, hakke Durgo pujo goron. Siyan mane indi undi bohut dega jiye. Te ekko hodan olode tara olakke bejat. Tara bejat. Tara do iyani je respect goron. Tarar ei penonanor mormo bujon. Te mormonor dogedi hoyekkan dega jai je Bangladeshot je hoyekko designer agon ba hoyekko je restaurants owner agon, tara hi goron, ei penonani loi hakke hi baluj banan, hakke mane table cloth banan, hakke porda banan, aro se loge loge hakkene hi dolon banan, hakke skirt banan, hakke jangi banan, hi hi banan mane patta nei. Te ami ama tradition-ani mane ela pela guri manje mane jotton guri don. Te amar tradition ami hitte jotton guri no janir, ami hitte mane ela pela gurir. Tara iyano mormo bujon, important don. Tara mane tara Bhogobanore penene pujo goron. Te ami se penonani hitte ela pela guri. Tumi Facebook-ot otte otte dega obul. Hakkene mane iye jangi banan, hakkene mane skirt banan, hakke long pant banan penondoi, hakkene mane dolon tangan, hakke balus cover, hakke sador, hakke mane table cloth, nana ekkan mane hole aro tarar hodani bej oi. Hodan iddur, iyan penonan olode amar ekkan jador sindo. Eredi sudum amar dress-an, amar pojakkani ami jotton no gorle hona guri dibo. Senotten manje je iyanor je important bujon, amar mane iyan daitto bujana dorkar, amar redi sudum, amar je porichoy sin majara ami amar bajana dorkar.